somos jóvenes, pensamos que la juventud durará para siempre. La vida se nos antoja una larga fiesta, una consecución de emociones. Sabíamos entonces que podríamos superar cualquier desengaño, cualquier decepción y cualquier fracaso en un abrir y cerrar de ojos, porque tendríamos cientos, si no miles, de oportunidades para arreglar las cosas. Sabíamos entonces que el éxito, la felicidad y el amor estaban a la vuelta de la esquina. No nos preocupaba el futuro, nos preocupaba cuándo volveríamos a acostarnos con alguien. Ahora nos estiramos atravesadas en la cama cuando no tenemos sueño o porque simplemente estamos cansadas de nuestro estilo de vida o de no vida. Cualquiera dirá que no podemos quejarnos, pero el éxito y la buena calificación de solvencia en tu banco jamás te harán sentir querido ni te provocarán un orgasmo. Tiras la bolsa de basura y te preguntas de qué te estás deshaciendo realmente. Te peinas y te pones maquillaje y algo bonito de ropa. Te pintas las uñas de las manos y de los pies de un rosa encendido, aunque tú misma no te sientas precisamente en llamas, y te preguntas si alguien se fijará en ellas. Te afeitas las piernas y las axilas y te haces la cera en el entrecejo y te preguntas si alguien se dará cuenta. Y entonces, un día, sin saber por qué, dejas de hacerte preguntas y empiezas a preocuparte porque la mayor parte de tu vida queda ya a tus espaldas. Así va a ser para siempre jamás. ¿Es esto todo lo que me queda? Dios,